Tak czy tak? Chcesz tak? Mogę białą zrobić, żeby była odwrotnie, czy nie? Dobra. Lato w pełni, zatem co byście powiedzieli na chińskiego kampera? Ja nazywam się Juliusz Szalek, a to jest auto Made in China. I kamper z krwi i kości. Tada! Maxus E-Deliver 3. Zobaczcie, jak to auto jest zbudowane. Dobry, porządny, gruby laminat. Tutaj można by spać, tylko trzeba by było jeszcze dodatkowo okienko zrobić. Nadwozie? W zasadzie tutaj nie ma żadnych wodotrysków, chociaż Maxus E-Deliver 7, który miał swoją premierę i którego testy możecie zobaczyć na naszym kanale, wygląda już zupełnie inaczej. On jest zaprojektowany według nowego stylu, nowego języku stylistycznego chińskiego producenta. Zwał jak zwał, wygląda diametralnie inaczej. Ten jeszcze przypomina poprzednią epokę. Z racji zabudowy trzeba było wsadzić takie poszerzenia w przypadku lusterek, no żebyśmy coś widzieli jeżdżąc tym samochodem. Tutaj bardzo ładne wykończenie. Zwracam na to uwagę szczególnie właśnie w przypadku kamperów, żeby te laminaty jakoś ładnie były zgrabnie wkomponowane. Drzwi. Przyznacie, że te drzwi to raczej jak drzwi do stodoły niż drzwi do kampera. No ale takie już tutaj są. Za to ładne wykończenie tych progów. To nawet można by powiedzieć, że tutaj jakiś jest szał futurystyczny. Przetłoczenia, jakieś tutaj podcięcia. Wszystko naprawdę bardzo ładnie stworzone. I chodźcie teraz do tyłu, bo tutaj jest najciekawsze. Z reguły z tyłu kampera nie mamy nawet okna. A tutaj mamy wielkie wrota. Bo moi drodzy, trochę się z wami droczę. Przecież to nie jest kamper, to jest dostawczy. No dobrze, ale trzymając się tej nomenklatury, że jednak można by było na tym samochodzie zbudować sobie kampera, to mamy tutaj bardzo wygodny próg. No i teraz mogę powiedzieć tak naprawdę, po co ten samochód został stworzony. Ten samochód został stworzony dla małych biznesów, dla piekarni, kwiaciarni, małych warsztatów, wszystkich tych, którzy potrzebują przewieźć nieco więcej rzeczy niż w normalnej furgonetce. Maxus E-Deliver 3 występuje w dwóch długościach rozstawu osi. Prawie 3 metry, 2,9 i 3 metry 28 centymetrów. I w zależności od rozstawu osi mamy do dyspozycji albo 4,8 metra sześciennego przestrzeni na ładunek, albo 6 metrów przecinek 3. No a co jeśli te 6,3 jest dla nas za małe? No to właśnie wtedy można sobie kupić takiego dostawczaka z polską zabudową, czyli to jest samochód chińsko-polski, który może przewieźć prawie 13 metrów sześciennych towaru. Niestety nie dostaliśmy klucza do tych bocznych drzwi, ale gdybyśmy chcieli zrobić z tego auta kampera, no to oczywiście moglibyśmy tutaj poprosić sobie twórców tej zabudowy, żeby z tych drzwi zrezygnować, a w środku, zobaczcie jak to jest ładnie wykończone. Tak naprawdę można tutaj wsadzić łóżko z Ikei, telewizor, turystyczną toaletę i w zasadzie w sterylnych warunkach można tutaj mieszkać. Zobaczcie, przestrzeń ładunkowa jest na tyle duża, ale co najważniejsze, też jest wysoka. To jest dobre 2 metry, ja mam 110, no tak, to są 2 metry, bo między głowę a sufit sadzę jeszcze moje palce i podobnie jak w takiej fabrycznej wersji furgonetki mamy dwie długości samochodu, 2 rozstawy osi, to tutaj ta zabudowa też występuje w dwóch długościach. 260 cm albo 280 liczone od tej przestrzeni. Więc całkiem sporo tutaj tego miejsca jest. Trochę w mieście pewnie może przeszkadzać ten stopień. On mógłby być chowany. To zdecydowanie poprawiłoby mobilność. I bardzo fajna rzecz, którą zauważyłem, że tego jeszcze w kamperach nikt nie wymyślił. Zdecydowanie lepszym rozwiązaniem jest magnes, czyli drzwi, które możemy zabezpieczyć na magnes, a nie na jakieś takie plastikowe uchwyty, które są bardzo popularne w kamperach i które za każdym razem pękają. Dodatkowo tutaj mamy przestrzeń oczywiście na jakieś drobne ładunki, chociaż
To jest solidna zabudowa, aluminiowa w stylu sandwich. No ale tak się śmieję z tego kampera, no bo gdyby tutaj wsadzić okienko, gdyby tutaj zrobić jedno okno i z tych drzwi zrezygnować, to naprawdę byłaby całkiem przyjemna jazda w takim niedużym, kompaktowym kamperze. Ciekawe, że kupując tak naprawdę samo podwozie Maxusa e-Deliver 3, to kupujemy auto, które ma 5 metrów długości i potrafi przewieźć ponad tonę ładunku. Tutaj musimy odjąć oczywiście masę tej zabudowy, ale i tak zostaje kilkaset kilogramów do tego, żeby w tym samochodzie przewieźć. Prawda, że fajnie? Fajnie. A tak naprawdę bardzo ładnie wszystko jest wykończone, bo nawet te drzwi mają ładne takie okucia aluminiowe, solidny zawias ze stali nierdzewnej. Naprawdę to wszystko robi bardzo dobre wrażenie i obiecuję Wam, jak i silnemu, że już więcej nie powiem słowo naprawdę. Na pewno zastanawiacie się, ile ten samochód waży i ile tego towaru można zmieścić. No to tak, kupując same nadwozie, ładowność takiego nadwozia to jest ponad tona 95 kg, ale tutaj trzeba odjąć oczywiście masę tej zabudowy. Zatem auto waży 1880 kg, a z zabudową, a ładowność to jeszcze 720 kg. Całkiem sporo. Taką minę zrobiłem, bo sprawdziłem cennik tego samochodu, bo no tutaj trzeba sprawdzić, bo wiecie, ceny netto, brutto w przypadku samochodów dostawczych to jest skomplikowany temat, więc żeby nie popełnić błędu, cena detaliczna netto to jest 167 900 zł za samą platformę. Do tego 72 310 zł netto ta zabudowa. Czyli brutto wychodzi jakieś 300. Sporo, ale mamy małego, miejskiego, zwinnego dostawczaka z baterią o pojemności 50 kWh, z silnikiem o mocy 160 koni mechanicznych, no i możemy korzystać z buspasów, możemy korzystać z darmowego parkowania podczas załadunku, no i możemy przede wszystkim skorzystać z programu Mój Elektryk, bo jeśli kupimy sobie takie auto, a warto powiedzieć, że takie auto po prostu kupujemy w salonie Maxusa z zabudową gotową, dostajemy auto z pełną gwarancją, nic nas nie obchodzi. No i co zrobić, żeby obniżyć koszty zakupu takiego samochodu? Przecież istnieje program Mój Elektryk. Jakiś wspaniały jest to ten nasz rząd, że mamy taki program. W przypadku samochodów dostawczych elektrycznych możemy liczyć na dopłatę ponad 70 000 złotych. Czyli kupując auto za 300 000 cennikowo, w zasadzie musimy zapłacić 230 000 złotych. A to już robi się całkiem niezła oferta. Oczywiście, jeśli ktoś szuka tak małego, kompaktowego auta. A na pewno są i tacy. Chodźcie, teraz pokażę Wam silnik. Nie, no bo silnik jest pod spodem. Zaglądamy pod maskę, to teraz zobaczcie, co ja zrobię. Tada! Ha! Przypominam sobie pierwsze Audi A2. To też był szok, bo można było zdjąć maskę. Tutaj tak naprawdę nie ma po co zaglądać, bo tutaj mamy wszystkie mechanizmy związane z napędem elektrycznym. Powtórzę, bateria 50 kWh, dokładnie 50,23 i to już jest wartość netto. Warto wiedzieć, że w Chinach ten samochód i na innych rynkach jest dostępny z mniejszą baterią o pojemności 32, ale u nas występuje tylko z tym jednym napędem. Moc silnika elektrycznego to jest 160 koni mechanicznych. Tutaj nie ma praktycznie po co zaglądać, ale maska, muszę powiedzieć, że nie jest ani aluminiowa, ani stalowa, to jest po prostu plastik. Podoba Wam się ten samochód? Ja wiem, że standardy inne są w przypadku samochodów dostawczych, no ale patrząc na Maxusa e-Deliver 7, który zaprojektowany jest zupełnie już w inny sposób, bardziej nowoczesny, z tym innym przodem, którego test zresztą możecie zobaczyć na naszym kanale. Tutaj znajduję takie detale, które są zbieżne właśnie z tą nową stylistyką tego samochodu. No to w przypadku samochodów dostawczych ta stylistyka nie jest tak istotna. No ale zastanówcie się, wydajecie 300 000 złotych, 230 z programu Mój Elektryk, jeśli skorzystacie z dopłaty, no to chcielibyście, żeby raz, pracownik cieszył się jeżdżąc fajnym, atrakcyjnym samochodem. 2, żeby firma była postrzegana też jako taka innowacyjna, no i to jest w końcu wizytówka firmy. Więc
Tutaj widać, że ten samochód już ma swoje lata, że został zaprojektowany dekadę temu. Nowe Maxusy już są zdecydowanie inne, ale co najgorsze, to widać to trochę też w jakości. Przyjrzyjcie się, jak ta maska jest wykończona, jak ona jest z tego plastiku stworzona. Tu ewidentnie widać po prostu zagięcia lakieru. Ja wiem, że to jest plastik, to nie jest aluminium, ale co mnie to obchodzi? Ma być ładnie, a nie tak jak jest. Te wszystkie plastiki, one są, po prostu są. To one nie są ani przyjemne, ani jakoś finezyjnie wykończone. Taki po prostu zwykły, szorstki plastik. To jest też widać, że po prostu wklejone na jakiś silikon. Tutaj, nie można byłoby tego zrobić nieco lepiej? Można by było. Zatem ta jakość w przypadku designu również nie jest taka, jaką można by było sobie wymarzyć. No ale znowu, powiedzmy, że to jest samochód dostawczy. A jak z jakością wygląda w środku? Zapraszam! Zanim zacznę Wam opowiadać, jak wygląda tutaj w środku, zresztą co będziecie mogli sobie zobaczyć, to ważna informacja. eDeliver 3 to jest pierwszy w zasadzie samochód elektryczny koncernu SAIC, który znany jest z budowy właśnie samochodów dostawczych, chociaż w swoim portfolio ma markę MG, ma nieobecną w Europie markę REWE i ma markę AI, która naprawdę wygląda niesamowicie. To są już samochody osobowe. Więc to portfolio jest naprawdę duże. Doświadczenie jest też duże, chociaż sama marka Maxus powstała stosunkowo niedawno. Ale jest to pierwszy samochód dostawczy wymyślony jako samochód elektryczny. To nie jest tak naprawdę konwersja samochodu z silnikiem spalinowym na napęd elektryczny. Tutaj ta bateria, która jest pod podłogą w tym przedziale przestrzeni, czy ta bateria, która jest w tym miejscu pod podłogą, ona tam została wymyślona, żeby tam właśnie była, po to, żeby przestrzeń ładunkowa była jak największa, żeby to rozłożenie masy było jak najlepsze. Więc to jest istotna informacja, bo w większości, tak szybko myślę po cichu, tak, to jest pierwszy samochód taki, bo wszystkie inne to są jakieś tam konwersje tych napędów. Czy to wpłynęło na zorganizowanie tutaj przestrzeni i deski rozdzielczej? Akurat w tym aspekcie może nie do końca, ale muszę powiedzieć, że te materiały, jak na auto dostawcze, ten jest przyjemny, ten jest twardy, tutaj jest dużo pianobleka. Może mogłoby być to lepiej nieco spasowane, ale nic nie trzeszczy, chociaż tutaj coś. Tutaj mamy jeden schowek, niezamykany. Tutaj mamy też taki mały schowek. Niestety te plastiki są twarde i nie chcę powiedzieć, że nieprzyjemne, tylko po prostu jak coś tutaj wrzucimy, to będzie hałasować. I co jest śmieszne, naprawdę dawno nie widziałem samochodu elektrycznego, który uruchamiamy tradycyjnym kluczykiem. Dziwne, nie? Zmiany napędów pokrętłem na konsoli centralnej. Tutaj mamy panel do klimatyzacji, mały ekran, wygodny fotel z podłokietnikiem i duży środkowy tunel. On nie ma żadnego schowka. Tutaj jest hamulec pomocniczy, jest USB, miejsce na kubek, kawę już wypiłem i miejsce na jakieś dokumenty. Tutaj też jest miejsce na odkładanie różnych rzeczy. W przypadku samochodów dostawczych bardzo istotne jest to właśnie, żeby różnego rodzaju papiery, różnego rodzaju, dokumenty, gdzieś to wszystko można było łatwo schować. Tutaj tego nie schowacie. Nie ma ani jednego zamykanego schowka. W drzwiach schowki są, ale nie zamykane. Tutaj są niezamykane, tutaj jest niezamykane. Tutaj nie ma żadnego schowka. Szkoda, bo te nowe samochody elektryczne dostawcze mają już rozwiązania, które mają zbliżyć wnętrze samochodu do biura. Już nie mówię o takim patencie, który stosuje Ford, czyli łamana kierownica z takim stołkiem czy taką powierzchnią na laptopa. Świetna sprawa. Za kierownicą, na miejscu kierowcy też jest wygodnie. Kierownica jest regulowana w jednej płaszczyźnie. Niestety tylko góra-dół, nie mogę jej schować, ale mam
wrażenie, że ona jest trochę za blisko wyciągnięta, mogłaby być trochę głębiej. Przede wszystkim mam miejsce na prawą nogę, ale nienawidzę tego w nowoczesnych, w nowych samochodach. Taka mania wyciągania tego tunelu środkowego właśnie tutaj, no to przecież przeszkadza tylko i wyłącznie, a wiadomo, że jakoś super wysoki nie jestem, mam 198 cm wzrostu i co? No i chciałbym mieć tutaj więcej po prostu miejsca. Ten podłokietnik jest bardzo wygodny i bardzo dobrze, że jest. Tutaj w drzwiach też jest nieźle wyprofilowany ten podłokietnik. Te plastiki są twarde, tym w ogóle się nie przejmujcie. Tutaj nie ma nic, co mogłoby jakoś tam szczególnie porywać. No i rzecz, która jest istotna w przypadku samochodów, które tutaj mają tą ścianę odgradzającą przestrzeń ładunkową. Z reguły jest tak, że fotela nie można za bardzo cofnąć przy oparciu takim trochę rozłożonym. Tutaj jest to jakoś takim nieźle rozwiązane, bo to jest maksymalnie cofnięty fotel i jeszcze mogę to oparcie ustawić trochę bardziej pochylone niż pionowo, więc ta pozycja za kierownicą jest ok. Czy w samochodzie dostawczym ważne są multimedia? Ważne są multimedia, bo pamiętam test eDeliver 9 takiego samochodu i w komentarzach pojawiły się właśnie opinie kierowców, którzy narzekali, że nie można tego ekranu wyłączyć całkowicie, wyciemnić, a podczas jazdy na przykład w nocy on świeci, niepotrzebnie świeci, bo tak naprawdę nie ma tam co wyświetlać. Tutaj też tego ekranu nie wyłączymy, ale sam ekran jest zdecydowanie mniejszy, tych systemów jest mniej. Najistotniejsze jednak, że mamy Apple CarPlay, którym możemy połączyć się i kablem, i bezprzewodowo. No, mamy radio, mamy czujnik cofania, więc to w zasadzie wszystko, co tutaj jest. Nie jest to jakoś szczególnie rozbudowane. Po prostu absolutne minimum. Mamy także przyciski na kierownicy, czyli mamy tempomat i mamy obsługę multimediów, czyli radia właśnie z pozycji kierownicy. No i możemy co robić? Możemy rozmawiać nie używając telefonu, nie trzymając telefonu w dłoniach, bo możemy sobie sparować to urządzenie z samochodem. Mamy też kamerę cofania. Tylko zobaczcie, jak ona jest ustawiona. I guzik mnie obchodzi, że ktoś to robił, kto jakby nie wziął pod uwagę tej zabudowy. Tak naprawdę widać tylko taki nieduży pasek, bo na całej szerokości ekranu do połowy tak naprawdę widok zasłania ten stopień, a u góry też zabudowa. No i po co mi taka tutaj widoczność? Nie można było tego jakoś inaczej rozwiązać? Można było, tylko trzeba było pomyśleć. Fajne. Na karty kredytowe albo do karty do ładowania. Nie trzeba tutaj chować. W drogę to jest niesamowite, że w samochodzie elektrycznym mam tradycyjny kluczyk. O, promień skrętu też jakiś najlepszy nie jest, ale takich analogowych elementów jest w tym aucie zdecydowanie więcej. No bo z systemów, które poprawiają komfort i bezpieczeństwo jazdy, jest tak naprawdę kilka absolutnie potrzebnych. Jest ESP, jest asystent, który pomaga w ruszaniu przy wzniesieniach i tak naprawdę tyle. Mamy czujniki parkowania i mamy kamerę cofania, mamy poduszkę pasażera, poduszkę kierowcy, a w specyfikacji jest nawet zaznaczone to, że mamy czujnik niezapiętych pasów. Przecież to już jest standard. Mamy także czujnik ciśnienia w oponach, no i w zasadzie tyle. Mamy klimatyzację, mamy tempomat, ale nie aktywny, tylko zwykły tempomat, no i tyle. Wszystko. I 160 koni mocy, 255 Nm i co najciekawsze, słuchajcie, w przypadku tych takich blaszanych furgonów prędkość ograniczona jest maksymalna do 120 km na godzinę. A wiecie, ile tym samochodem mogę jechać maksymalnie? 90, czyli z ledwością wyprzedzę ciężarówki. To przyspieszanie, no to jak w elektryku, ono nie jest jakoś powolne, to poczucie dynamiki jest ok, chociaż patrząc w dane techniczne, no to przyspieszenie na poziomie 10 sekund do najlepszych nie należy, no ale umówmy się, samochód dostawczy. Z tą prędkością 80, no to ten samochód jest normalnie dynamiczny, ale już przy tej prędkości słyszę szum.
I to nie jest szum tej paki, bo wiadomo, że taka zabudowa powoduje, że w samochodzie jest zdecydowanie głośniej, bo tutaj z jednej strony mamy odgrodzoną przestrzeń, tą kabinę, przestrzeń osobową od dostawczej, więc z tym nie powinno być kłopotów, ale jednak słyszę te wszystkie hałasy, które gdzieś tam z tej zabudowy dobiegają. Druga niepokojąca i irytująca rzecz to jest takie wibracje, które po uruchomieniu samochodu czuć ewidentnie na kierownicy. Czuć, że no nie wiem, silnik przecież jak stoi, to się nie ma prawa kręcić, ale jednak takie wibracje są. Z czego one płyną? Z inwerterów? No nie wiem. Po prostu są one odczuwalne. Zasięg, bo to jest kluczowy element tego samochodu. Zasięg tutaj jest obliczony według WLTP przy tej baterii 50 kWh na 318 km w cyklu takim miejskim, bo w cyklu mieszanym to już jest poniżej 300, czyli to jest 280. Ja dostałem ten samochód zatankowany po korek i zasięg, który wskazywał komputer, to było 380 km, ale bardzo szybko ten zasięg spada. On spada niewspółmiernie szybciej do trasy, którą pokonujemy. Zobaczymy na koniec, jakie będę miał zużycie energii, bo przeliczając pojemność baterii na ten zasięg, który podaje producent, to wychodziłoby, że auto zużywa 13 kWh na 100 km, co jest, daje se palec uciąć, nierealne. Dodatkowo tutaj mamy klasyczną klimatyzację, więc jak ją włączymy albo wyłączymy, to ten zasięg się zmienia. Dokładnie zasięg zabiera 26 km zasięgu w tej chwili, więc mam 336 zasięgu z włączoną klimatyzacją, już robi się 310. Mamy tryb jazdy Eco. Czy on coś zmienia? Zdecydowanie. Dodaje 10 km zasięgu i trzymając prędkość 80 km na godzinę, tak jak tutaj jest dozwolona, i wciskając tryb Eco, czuję ewidentnie, że samochód zaczyna zwalniać. Czyli inaczej jest skalibrowany napęd przy trybie Eco, pedał gazu nie jest tak czuły, jest wyraźna zwłoka, no samochód staje się bardziej ospały. Wszystko po to, żeby oszczędzić jak najwięcej energii. Czyli można założyć, że takie realny zasięg to jest jakieś 250 km. Niedużo, ale też ta bateria nie jest jakaś kolosalna, a masa samochodu i ładowność całkiem duża. Jeśli chodzi o samą przyjemność jazdy, no to przyspieszanie, zobaczcie, jadę 80, wciskam pedał gazu, więc ta dynamika jako taka jest, ale na zakrętach czuję, że ten samochód jest dość wysoki. Na szczęście środek ciężkości jest nisko umieszczony, więc nie ma takiego nieprzyjemnego bujania, ale z przodu mamy kolumny MacPhersona, z tyłu mamy resor, co w przypadku dostawczego samochodu jest ok. Niestety ta ładowność ponad 700 kg, no to nie spowoduje nagle, że będziemy mogli jakoś ten samochód mocno obciążyć, więc czuć ewidentnie, że tylna oś na nierównościach lubi podskakiwać. No tak po prostu jest w przypadku tradycyjnego resora piórowego oczywiście. I jeszcze słowo, zanim rozpędzę się do maksymalnych 90 km na godzinę i spróbuję wyprzedzić jakiegoś tira, no to ważna informacja dotycząca ładowania. Ten samochód wyposażony jest w ładowarkę pokładową i teraz tak, w przypadku AC to jest 6,6 kW, 28 A, czyli ładowanie, no to można sobie przeliczyć, jakoś super szybkie nie jest. Ale nie o to chodzi, bo samochód jak stoi zaparkowany i jest na to czas, to może się takim niemocnym, niedużym prądem ładować. Ale w przypadku ładowarki DC, tutaj na pokładzie jest ładowarka o mocy 50 kWh. No jak nie łatwo przeliczyć, ładowanie do pełna powinno zająć godzinę, ale przecież to tak nie działa, bo wiadomo, że największa moc ładowania jest w zakresie 20-80% i to też nie w całym tym zakresie, bo przecież to jest chwilowe tylko takie ładowanie, więc no, producent podaje, że właśnie w zakresie 20-80% ładowanie trwa 45 minut, co i tak jest niezłym wynikiem. No można założyć, że godzina do 2 będziemy mieli samochód naładowany od 0 do 100%.
To tylko pytanie, kto wyjeżdża takie auto do zera i kto ładuje powyżej 80 do 100%, bo wtedy wiadomo, że to trwa najdłużej. Zauważyliście pewnie, jak opowiadam o tych wszystkich rzeczach, że często moja ręka ląduje na tym podłokietniku, ale nie tym moim tutaj, tylko tym na fotelu pasażera. To też jest znamienne, bo zdecydowanie wygodniej mi jest tak siedzieć, niż mając tutaj rękę przy sobie. Ten podłokietnik jest nawet dla mnie trochę za wysoko. I to nie chodzi tylko i wyłącznie o tą regulację, bo to mogę sobie tutaj zmienić. On punkt mocowania ma zdecydowanie za wysoko, albo siedzisko jest za nisko. Z kolei możliwości podniesienia siedziska nie ma, a nawet gdyby była, to by pewnie cały fotel poszedł do góry. No dobra, trochę jazdy teraz. Zabawmy się trochę w takie tutaj przyspieszanie. No ewidentnie słychać szum, ale no, to nie jest nic nadzwyczajnego. No przecież jedziemy olbrzymią zabudową, tutaj nad głową mamy olbrzymi nos, który powoduje właśnie opory, ale muszę powiedzieć, że to przyspieszanie takie jest jak na elektryka przystało bardzo, to poczucie dynamiki jest ok. Bardziej irytujący jest ten pisk, który cały czas dobiega z układu napędowego. No to przecież jest męczące. 8 godzin jakbym miał tak jeździć? No nie, no to zdecydowanie nie. I to nie jest już kwestia tylko wyciszenia kabiny, tylko po prostu no, charakterystyki tego napędu elektrycznego. No nie. W sumie to mi chyba wygodniej jest tak, wiecie? Nie ma co też narzekać, że regulacja kierownicy jest tylko w jednej płaszczyźnie, bo ona akurat jest dobrze zamontowana, więc z tym nie powinno być problemów. No dobrze. Nie mamy tutaj żadnego systemu, który rozpoznaje ograniczenia prędkości. Nie, to tutaj nie te progi, nie ta klasa samochodu, ale tak, możemy pozwolić sobie, teraz wyjechaliśmy na drogę szybkiego ruchu, więc jedziemy te 80 na godzinę, wciskam pedał gazu, trochę tak zerkam, bo silny tak ustawił kamerę, że nie widzę akurat prędkościomierza. No mam 90, tak naprawdę 93 km na godzinę, to jest prędkość maksymalna i szybciej nie pojadę. Nawet jakbym chciał. No ale znowu, dobrze, rozumiem, to nie jest samochód przeznaczony na dalekie trasy, to jest samochód miejski, czasami przydałoby się jechać szybciej, może się wydawać, że te 90 to jest zdecydowanie za mało, no bo wyprzedzenie przy takiej prędkości tira, zgodnie z obowiązującymi przepisami, ta różnica prędkości powinna być zdecydowanie większa, więc może być kłopotliwe, ale jednego tira właśnie wyprzedziliśmy, dobrze, że on jechał 30 na godzinę, przynajmniej nie było z tym problemu. Reasumując, Maxus e-Delivery 3 to bardzo fajny, mały, zwinny, kompaktowy samochód dostawczy, trochę analogowy, ale jednak elektryczny. Niezła dynamika, nie za dobry promień skrętu jak na miejskie auto, ale dzięki tej zabudowie bardzo duże możliwości transportowe. No a że w środku jest dość ubogo, no to już jest zupełnie inna kwestia, bo faktycznie to wyposażenie tutaj nie porywa, tych systemów nie ma zbyt wiele, co tu dużo mówić, są tylko te tak naprawdę, które być powinny, no ale możemy kręcić nosem, ale tak już jest. No i na koniec kwestia ceny. No biorąc pod uwagę koszt zabudowy, biorąc pod uwagę koszt samego podwozia, a przypomnę, to jest 167 tysięcy złotych netto, czyli ponad 203 tysiące złotych brutto, do tego 72 tysiące netto sama zabudowa, czyli to jest ponad 80 tysięcy złotych, no to robi się blisko 300 tysięcy. Nawet jeśli skorzystamy z dopłaty w programie Mój Elektryk i odejmiemy od tego 70 tysięcy złotych, to cały czas to są duże pieniądze. I pytanie teraz, czy za te duże pieniądze chcemy otrzymać tak niedużo? No na to pytanie trzeba już sobie indywidualnie odpowiedzieć, ale mam świadomość, że czasami te gabaryty ładunkowe powodują, że tak naprawdę nie mamy innej opcji, bo z kolei Master, Sprinter czy Crafter to są za duże samochody, a właśnie taki dostawczak z tą pojemnością 5-6 metrów sześciennych do zapakowania są za małe. No więc czasami może się okazać, że Maxus e-Delivery 3 w takiej zabudowie po prostu nie ma konkurencji. A korzystając z okazji, że silny jeszcze nie wyłączył nagrywania, to chciałbym dodać, że wszystko fajnie jest, jak takim samochodem się jedzie po równych drogach, ale ten resor na takich drogach, które mają dziury, no to do przyjemnych nie należy.
więc po prostu to zawieszenie jest sztywne i nieprzyjemne. A na koniec żenujący żart prowadzącego. Jaki jest najlepszy środek na komary? Środek grilla w aucie.